rahmetullahi ve berekatuhu. Nekogaš desingja pe. Prenesinela pe deka ko jekh than sine jekh cari, hem jekh oleskoro sluga kova so but berš koristingja leske. But berš sine leske poslušno. Segde kaj so džala sine akava cari, akava sluga sine leja. Ov sine leskoro desno vas, te vakera. Pa sine len ki navika počesto o sluga hem o cari, hem panda nekoj tari carština, te ikljoven ko lov, te džan te lovinen. Pa ake jekh dive te ikljol o cari ko lov, desinela pes leske nešto bilačhe. Agjaar so ko sred lovibe čhinela pes oleskoro jekh naj. Iranela pes khere o cari, o sluga džala te dikhel le, megju ko adava o cari sikirinela pes but baši so ačhilo bizo naj, megju ko adava vakerela leske o sluga. Vakerela: Hajr, inšallah. Sigurno, vakerela, akava tano nesave šukaripaske o Allah so odredingja. Koga šunela akava o cari, akava lafi, avela leske sar krivo, avela leske nešto bilačhe. Hem vakerela e slugaske. Vakerela: Hajr, inšallah, vakerea. Vakerea, vakerela, deka akava i šukar nešto so desingja pes. Pa o sluga vakerela leske. Vakerela: Sigurno Allah tebareke ve teala ko seko akava bilačhipe dengja da nesavo šukaripe ko akava. Akava holjanela o cari, hem naredinela te phanden le ko zatvor. Lena le akale, phandena le ko zatvor. Nakhela jekh tikno kratko periodi, o cari pale ka džal ko lov. Lela panda manušen pe o cari, hem džala ko lov. Akava puti koga džala ko lov, ikljovena nesave manuša kova so živinena odoriga. Te vakerav nesave divja manuša, divljakija nesave. Rodena manušen, rodena manušen, ake astarena len ki stapica len, okola kova so sine e care ovena mudarde, a e care astarena le, hem lena le peja. Soske ka izvedinen, te vakerav, nesavo nastan, agjaar so ko odredimo periodi ola trebena pe ki peske, kas so obožavinena ola, te den kurbani nesave manuše, kova so ka astaren le sar faktički te lovinen le. A ola astarge care. Ingarena le odothe, avela lengoro glavešina, hem vakerela lenge: Ajde, spreminen le te da le kurbani amare ki peske. Spreminena le sa, ama jekh olendar premetinela deka e care nae le jekh naj. Hem maškar ko adava kova premetinela, vakerela adale starešinaske, o glavno lendar, vakerela: Amen akale našti da le kurbani. Vakerela: Soske našti te da le kurbani? Pa vakerela: Le nae le naj. A nele amende tano uslov, koga ka da kurbani amare ki peske, lengere Develeske ko adava vakti, mora o manuš sa te ovel ispravno. Na trebela ništo te falinel leske taro telo. Pa akaleske, vakerela, falinela jekh naj, so značinela deka na perela o šarti te da le amen le kurbani. E pa čim agjaar, dobro, mukhen le, oslobodinen le. Oslobodinena le akale, o cari radosno iranela pes khere, hem rodela e sluga, hem vakerela leske, ko avela o sluga, o cari vakerela leske: Elhamdulillah. Čačipaske so vakergjan. Sekole bilačhipaste isi hem nesavo šukaripe. Soske, vakerela, so desingja pe? Pa vakerela: Me tut phanljum, tu setinea tut koga vakergjan mange, koga našagjum mo naj. Vakergjan mange hajreske, sigurno ko akava bilačhipe nesavo šukaripe isi. Pa vakerela: Me naredingjum te phanden tu. Ama avdive o Allah dokažingja mange deka i tano čače agjaar. Vakerela: Agjaar, agjaar, lele man te den man kurbani. Ama sebepi mo naj so na sine ma, na mudarge ma, na denge ma kurbani. Adava bilačhipe kova so me mislingjum deka i mange bilačhipe, ustvari o Allah tebareke ve teala dengja ma šukaripe ko adava. Tu ko pravo sian sine. O sluga vakerela leske: Vakergjum tuke, o Allah tebareke ve teala ko sekova nesavo bilačhipe dela hem šukaripe. I akana o cari vakerela leske: Tamam, vakerela, ko pravo sian. Ama šaj li, vakerela, me te pučav tut nešto tut, man tuke interesinela ma. Vakerela: So? Vakerela: Hajde, mange slučingja pes akava so slučingja pes. Hem čačipaske dokažingja mange o Allah deka ko adava so našagjum mo naj, a smatringjum deka i tano baro bilačhipe, deka ki kraj ka iklilo mange šukaripe da. Mange. Ama ja tuke, vakerela. Ko akava bilačhipe, vakerela, so phanljum tu ko zatvor. So šukaripe akana tuke iklilo nešto, so dikhljan tu ko akava bilačhipe? Pa o sluga sandilo hem vakergja leske: Akala ka vakerav tuke. Te na ovav sine me ko zatvor phanlo akana tari ti strana, dali me da ka avav sine tuja ko lov? Vakerela: Oja ka ave sine. Vakerela: Ka astaren man sine man da tuja. Ili ka mudaren man, ili, vakerela, ka len man tuja. Pa pošto koga ka dikhen deka tuke falinela naj, našti dena tut kurbani, a mange na falinela ništo, togaš man ka den man sine kurbani. A, vakerela, točno. Vakerela: Dikhea, mange da, vakerela, so phanljan man tu ko zatvor, o Allah te bareke ve teala mange da odote dengja šukaripe. Hem čačipaske tano životo agjaar. Mora te haljova ko akava slučaj jekh. But bukja ko životo ka mislina deka i amenge bilačhipe. Ustvari ola ka ikljovena amenge šukaripe. A buta bukja ka mislina ko životo deka i amenge šukaripe. Ustvari ola ka ovena amenge bilačhe. Amen na džanaja. O Allah te bareke ve teala džanela. Odoleske, koga ka stesninel pes nešto tuke ko dunjaluko, koga o Allah te bareke ve teala ka phandel tuke nesavo udar, ma mislin deka adava sa i bilačhipaske. Nešto isi soj tano te šukaripaske da. Ponekogaš amen prastaja pala ko dunjaluko sar dzveira. Mangaja te phrava sa o udara. Pa resaja ko adava udar koleste mučingjem amen celo životo i mislinaja deka adava udar te phragjem akana ka ova spasime. Našti phravaja le. Hem razočarinaja amen so našti phravaja le. Ama ustvari o Allah džanela. Te phrava amen adava udar, Allahu alem pala ko adava udar so adžikerela amen. Šaj provalija te pera, šaj nekoj adžikerela amen te mudarela amen. Amen na džanaja. O Allah te bareke ve teala najšukar džanela. Adaleske nikogaš ma sikirin tut. Sekova bilačhipe da so ka astarel tut. Sekova šukaripe da so ka astarel tut. Te džane deka adava sine tuke pišimo. Zarem na vakergja o poslaniko sallallahu alejhi ve selleme ko jekh taro pe hadisija: Odova so mora te astarel tumen ko životo, odova nane te nakhavel tumen. A odova so mora te nakhavel tumen ko životo, odova nane te astarel tumen. Akava koj so ka haljol, ka haljol deka akava slučaj tano, pala ko sekova bilačhipe ili sekole bilačhipaja, fe inne me'al usri usra, vakerela Allah te bareke ve teala. Sekole bilačhipaja avela hem o šukaripe. Pa adaleske mora te haljova jekh. So, jekh tikno primer baljaraja amare čhajen. Hem avela amenge pharo koga džana javer te ko rom, neli? Mukhena amen, rovaja, hem osetinaja amen pharo. Ama dali ki suština odova tano agjaar? Nane adava agjaar. Soske nevo životo počminela lake. Zar la nae te ovel la maksumija? Zar oj nae te ovel lake henes radost akana ko životo? Amen but bukja mislinaja deka i amenge agjaar phare. Ki prvo gledno točka, e Musaskere dajake na sine lesno te čhivel le ki košnička tikne bebe ko pani, adava značinela sigurna smrt. Ama dali sine agjaar adava? Na. Nego Allah te bareke ve teala arakhlja le, mangja le ko faraoni te uništinel le najbaro zulumčare. Zarem ki prvo gledno točka e Jakubeske alejhi selam, ili amenge, na sine li smrt e Jusufe ko bunari te čhivel pes? Ama na, ustvari nane agjaar. O bunari sine leske prevozno sredstvo sar te resel dži ko cari, pa ov te vladinel e carea, e carstvinea, ov te vladinel, o Jusuf alejhi selam. Adaleske ma dare, ma sikirin tu ko životo. But bukja kova so ka desinen pe tuke, ka misline deka i kraj. Na, sigurno akava i tano nevo početok. Hem adaleske, taro akava slučaj mora jekh te haljove. Nijekh udar ko životo nae te phandel tuke o Allah. Ama te phravel tuke javer. Odova so mora ko životo te astarel tut, našti te našel lestar. A odova so mora te nakhel tut, nikogaš nae te astarel tut. Živin akalea, ka ove rahati. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.